Luçi fiçá loi hoijja bazai bou sári félaiye de. Añára ekana cír bútore. Hondilla beakkol manúic sinta gorí zaiyo na onora. Íba biya cádi goríbar somot mazé morotfuattú no hom mazé 4-5 lak tiañ hóros óiye, boro góror mazé 4-5 lak tiañ hóros óiye, ehón zoutuk sára biya cádi no. Hono hoban 1 miliyon taka biya cádir mazé hóros óiye, duni torfottún. Tuñí ene luçi fiçá ká banano zanos buli hoiyóre zate ene hoijja bazai bou sári félodde. Ín táke de hóros gora. Endilla gumrahiyot, endilla dalaliyot firi giyói tuáñrar bútore. Toi tuáñrar uore azab aiyé de ekkán fise ekkán, ekkán fise ekkán. Añára keén goijjum? Añára mosala boyan goittó gorí deri. Asé, añí ekkána gorí ziyán mosala onottú doriya goittó sai. Mosala gín ekkána gorí boyan gorí diba buli añí acá gorí. Ek nombor mosala óiye de, óile talakor mosala ar iye. Ziba yar agottú gorí añí mosala doriya goijjílam tin talakor befare, ek talak, dui talak, tin talak. Ene dui mot óiye de, manúic íbaye yar bóle 5 bosór agottú yó toré ek talak, toré dui talak, hénen héndilla talak diyé. Toré ek talak, toré dui talak, hén hoiyaré, yar 5 bosór agottú yó mot héndilla talak diyé bóle. Toi talak híba de ibá milailé, íba bóle alom ókkolottu doriya goijjé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibolla sar. Tair mosalar kúlasa óiye de, duibar goríyore talake roj'i, talake roj'i re, motamuti talake roj'i duibar gorí diya zane, náki takrar kobul no goré re talake roj'i ye? Ei jinis tún bái buzíbolla sar, añí onorar muúntu bái sual juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, e mosala yián mazé awwalan onorare hoói de ki, talakor mosala iín amne samne duni torfottún fúniyore talakor mosala juwab diya foré. Alal hawa, edde durottún ek torfe hotá fúniyore keéngorí talakor mosala juwab dibo, yián to beci muckil. Talakor mosala yián beci hassas mosala, barik mosala. Inor mazé beca beci ektelaf, ahale elomor dormiyanor mazé. Uggwá alfaz ekkán bec kom óile mottor zindigi bór haramiyotor mazé zaibogói. Etolla ya akhwan, ya mashayikh, ó báiyain ókkol, onora bouwore talak diya foille hono kazir dorbarot zai, ba yáto Islami bordor mazé zai, ze Islami dec nai ede, endilla gorí talak diyo. Onora talak di no zano, mon gorok, ze zindi fare indi talak di no felaiyo. Yián añár nosiha, ek zagat hoi aiyí nai. Albatta, onora hoódde ki talake roj'i re duibar gorí takrar gora zane. Manúic íba yar agottún ekbar, tui ek talak, tui dui talak, tui tin talak, en gorí talak diye. Yar 2-3 bosór baade aiyóre ar motta der endilla gorí gorí. Toi foila ana Sheikhul Islam Ibne Taimiyya wa gairuhum, itarar rai hísafe talake roj'i cumar gorí, jumhur hoiyé de hotá yián no mani, talak uggwá roj'i hísab goilla, i abar ei nofsul hikaya, endilla gorí talak dor. Toi bái buzíbolla saádde ki age talak dil de íba keén óibo? Yar baade roj'i diye buli hoór, yá keén óibo? Duibar gorí talake roj'i diya zane, en tenir suala. Toi báiyore hoó zadde, talak age zibá dil, íba óde óde bahal tákibo. Íba hótom ói zaibogói. Kuran Córifor sórihi ayat, Allah subhanahu wa taala formar, "الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Yar baade ayator mazé dusra ayat dil, "فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره." Wadih ayat. فإن طلقها mani فإن طلقها ثلاث. Tinbar, tin talak zetté ói giyói, tar baade bou íba ar uggwá zamai neka goron sára zouja óile halal no óibo. Tóile tin talak foijjonto talak íba roj'i di fare de hotá ar bor wadih ayatottún. Tin talak uggwá diyo, iddotor bútore rojat goilla. Halas, íba talak sabet. Saidde 1 bosór, 2 bosór baade abar talak diya forer. Halas, ar bar óde talak do, talak roj'i, iddotor bútore rojat gorí félaiba. Yá maiyafua íba hotá raikké óiye, dui talak ké maiyafua óiye. Ar uggwá talak baki asé. Íba honó ottó dile ekkuare hótom. Kintu eçé ekkán beci siyan masala de ki, masalan, talake roji diye honikka dóro. Tó talake roji diye de eçé zodi iddotor bútore zodi rojaat no gore de óile, abar noiya gori akd gora foribo, mohor tohor thík gori, goba toba thík gori, akd nekale zodi cúrut zorurot ín bekkún mutawaffer táka foribo. Tajdid akd gora foribo, zodi iddotor bútore rojaat no gore de óile. Íba talake bainuna sugra ói zaibo goi. Kiyal goijjó né? Etolla buli tamam ahale elom ittefak, foila talak uggwá diye niki, ek talak, dui talak, tin talak en hoiyóre, íba talak táki zaibo goi. Íba talak bahal tákibo. Íba talak ke maiyafua hísabe tákibo de. Ze talak roji, rojaat goijjé mottor talak íba hótom ói no zaibo goi. Íba baki tákibo. Toiyib, ehón hotá óilde, añí yar agottú mosala boyan goijjí de eçé, mosala talak donor torikar mazé añáttu cúba íbar mazé kiyá? Maiyafua, morotfuaye hoiyé de ki tui ek talak, tui dui talak, tui tin talak. Endilla gori alfaz gori talak de de eçé, jumhur ulama hoiyé de hotá ekká zaibo goi. Íba ekkuare tin talak bain ói zaibo goi. Añár wijhate nozor. Kiyá buli hoile, Sheikhul Islam Ibne Taimiyya, digar Ibn Baz, Ibn Uthaymin wa gairuhum, ulamaye muasirun hoiyé de ki, honikka ek boithokot ek alfazor mazé tin talak dile ek talak roji óibo hoiyé de. Hotá gori kiyal goijjó, íbar torika óilde, tui tin talak, en hoiyé dóro. Ek alfaze. Tui 10 talak, masalan, ek alfaze. Endilla hoiyé de ki, anta talik, anta talik, anta talik. Talak íbare tokrar goijjé. Tui talak, ek talak, talak en hoiyé de. E surotor mazé yó ek talak foribo de. Kiyá? Ek talak hoiyé, ar mottá hoiyé ek talak, ar mottá hoiyé talak, tui talak, anta talik, anta talik, anta talik. Masalan, tin bar gori tokrar gori hoiyé. Tóile uggwá uggwá takid. Ekbar talak hoiyé, ar uggwá takid gori hoiyé, ar uggwá takid. Yáni uggwá ar uggwá takid. Eçé tin talak buzá no za. Ek talak. Honikka direct uggwá alfaz hoiyé tin talak. Ei inor mazé talake roji tin talak dileyó ek talak óibo hoiyé de ulamaye muasirune. Ó tui hoó de ki, tui ek talak, tui dui talak, tui tin talak. Tó tui de ar kissú baki no rakó. Ar wijhate nozor, talak donor torika íbar mazé, ó jumhur ulamar ikká zaibo goi, aimma arbar ikká. Kiyal goijjó né hotá? Kintu ulamaye muasirune tin talak dile ek boithokot ek mojlisot ek talak roji óibo hoiyé de, íbar surot óilde, tui tin talak, masalan, tui sair talak, masalan, ek alfaze hoiyé de, hoiyé de ki, anta talik, anta talik, anti talik, masalan, boro hoiyé de, tui talak, tui talak, tui talak. Tokrar gori hoiyé de, hono osubida nai. Ek talak roji óibo e surotor mazé. Kiyá? Uggwá uggwá takid buzá za. Alfaz inor mazé. Etolla tuáñra talak di no zano de. Bar bar añí hoó de tuáñra talak no dó rasta gañça. Tuáñra talakor mazé añárattú cúba. Etolla tuáñra talakor masala añára boyan goríbolla no sai. Tuáñra bou saijjó, tuáñra fiçor gaththi baki añára fiçor loiyum, kiyá no? Añárattú Allar dor lage. Ittaqullah ya ikhwan. Tuáñra talak di no zano de, tuáñrar alfaze talak íbar mazé añárattú cúba. Awam manúic masala no zane. Etolla ulama ókkolor dorbarot zai, Islami bordot zai talak diba, otoba musolman decor mazé kazir dorbaror mazé talak diba, talak diya foille. Rasta gañça talak di no fele. Iye ekkán abar gurutto deri gori tubro talak di fele. Óde ludi fiça ká banai no zas goi talak der. Ludi fiça, ludi fiça loi hoijja bazai bou sári félaiye de. Añára ekkán accíl bútore. Hondilla beakkol manúic sinta gorí saiyó na onora. Íba biya cádi goríbar somot morotfuattún hom mazé 4-5 lak tiañ hóros óiye, boro góror mazé 4-5 lak tiañ hóros óiye, ehón zoutuk sára biya cádi no. Hono hoban 1 miliyon taka biya cádir mazé hóros óiye, duni torfottún. Tui ene ludi fiça ká banano zanos buli hoiyóre de, ene hoijja bazai bou sári félodde. Ín faiyé de hoó tuáñra. Endilla gumrahiyot, endilla dalaliyot firi giyói tuáñrar bútore. Tó tuáñra uore azab aiyé de ekkán fise ekkán, ekkán fise ekkán. Añára keén goijjum? Añára masala boyan goittó gorí deri. Kintu tuáñra fusaiba añára fiçor no loiyum. Kiyal goijjó na, tui talak donor torika ziba ziba, ekkuare céc, añáttu lagedde kene foila céc. Itin hái din haram háiyo de tuáñra. Zendilla jumhur ulama hoiye, aimma arba, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Tara hoódde ki ekkuare cancel. Bainun, yani talak bain ekkuare. Ekkuare ki ói zaibo goi? Boro górot zaibo de gaththi buskale, hono ufai nai battu ar. Zodi zouj awwalottú zodi ibá mustahinke mone hoó de óile, ar uggwá nekahe córi gora foribó ibáttú. Saiyóre songsar gora foribó, zoutuk diba zaiyó. Yáto zoutuk uddá asé, moggor sorsa beci. Ó fecala foredde moil ókkolottú. Hono sóori óne kissú na keén goribo. Ói córi hori didi, faille moggor zaro. Faille moggor zaro. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "ألا أخبركم بالتيس المستعار؟" قالوا: "بلى يا رسول الله." التيس المستعار هو المحلل. E moggor diya. لعن الله المحلل والمحلل له. Allar laanot ókkol hoódde, nobiye hoódde. E moggor uddá asé zibáye, e moggor der. Fañça sal kine nire ibá. Zouj awwalore. Etolla hótornak mosala ya akhwan, mosala ín loi thattha no goriba meherbani gori Allar waste. Allaré dhoro, اتقوا الله يا إخوان. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.